Hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hika Senthang hawikomhnak ah thangṭhatnak tlang thiang rami nan dihlak zong thar in nan kan tlaih hna. Chung kha kan chim ka van ṭhanmi a si. Hi bantukin ni sunglawi khausan philhlonak ni caan sunglawi hna bantukin caan ṭha nan hun ka pekmi zong he caan petu pastor le chairman le hruaitu vialte hna cungah kaa lawm. Cun hika thangṭhatnak tlang thiang rami nan dihlak cungah khan kaa lawm ti zong kha ka van nolh ṭhanmi a si. Baibal Cathiang he hmun hnih ah ka van rel lai. A pakhatnak Rom dal 15 caang 20, Rom dal 15 caang 20, Ka saduhthah cu Khrih an theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal, zeicahtiah midang i a hram an rak thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo. Zeicahtiah midang nih an thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo. Cun pahnihnak ah Hebru dal 13 caang 7 Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. An zumhnak kha cawng hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Van chim chan bantukin nang lunglawmhnak kha saupi van chim zong kha ka thiam phun zong kha a si lo. Kan thawngṭha chung kan van lut lai. Carson te philhlonak le mission rian ṭuannak he pehtlai in bantukin caan von hman a si tikah Carson te tuanbia he pumpak zong in an chim, an ṭial. Cun CBA mino zong nih khan video khan von thlak a si. Cucu zong cu YouTube ah khan an chiah hna i cucu chung in von lakmi lakin von chim kan theih ciami tampi si lai. Sihmanhsehlaw cu chung te cun von chim nolh ṭhan khi ka duh ko. Zeicahtiah anmah philh lonak si ca khan a si. Carson he 1860 August ni ruk ah hin a chuak. Amah he tlakrawh lei le innsak lung innsak lei he a thiam ngaimi zungthiam pakhat a si. A pa he a rak dam lo ngai an ti caah kum 16 a si ahhin innchungkhar khar tawlrel kha amah kha duh bik a rak si. Kum 17 a hung si tikah hin Pathian dawtnak kha a thei i an khua Baptist Khrihfabu ah a rak lut i cuticun tipilnak zong kha a rak ing. Cu Pathian dawtnak a von theih ri in a thinlung ah a hung chuak colhmi cu zei a si tiah cun ramdang ah kal i Pathian thawngṭha bia missionary ṭuan ding kha a saduhthah kha a rak si. Amah kum 21 hong si i 1881 ah khan Bible sianginn kha Neversa Baptist Seminary timi ah khan a kai. Cu a kainak in cun Bible sianginn cu a von dih i 1883 ah a dih i cuticun Soles Bible College timi ah hin a peh ṭhan. I cuticun nunnak le caan a von hmang i August ni 29 1885 hin ordination rak pek. Cun June thla 1886 ah hin BD sianginn kha von dih ṭhan. Kum 17 a si lio te nin Pathian dawtnak thei in nunnak a caan a hmang kho. Kannih he kan kum a no tuk timi hna kan um sual ve hnga maw? Kannih cu kan no tuk i Pathian dawtnak theih ding ahcun tuan tuk rih ti hna kan ti sual hnga maw ti zong kha kanmah cio nih bia hal awk a ṭha. Cuticun America Baptist Mission Union timi nih khan missionary ṭuan dingah Kawlram ah ra dingah khan an von timhtuah i hnatlaknak kha an von ngei. I cu ahcun 1886 April thla khan cu hnatlaknak cu an ngei i cu cu kum lila October ni 14 ah khan Kawlram lei rat kha aa rak tho i 1886 December ni 16 ah hin ni 33 ah hin Kawlram a phan Rangoon khi a phan i cuticun cu kum lila ni 18 December ni 18 ah khan atu ah mah lio ah a nupi simi Laura he te khan an i um ti si. Cu ahcun annih he sianginn Bible sianginn kha rak kai ṭi cia te khan rak si. Laura Hardin kong kan von chim tak si ahcun 1858 September ni 28 ah hin a rak chuakmi si tiah an ti. Kum hlei a sarih a si ah hin sianginn ah cachim a rak ṭuan i cu ahcun pumhnak a rak kal tawnnak hin Pathian bia kha a von thei i Pathian dawtnak nih khan a nunnak ah rian a von ṭuan ti si. Cu ahcun Balin Baptist Khrihfabu ah a lut ṭhiamṭhiam i cuticun 1881 ahcun Bible sianginn kha Carson he khan an sianginn zong ah khat an rak kai ṭimi an si. Anih he 1883 ah hin Kawlram ah hin a rami siang rianṭuan ah nu tu he a ra hmasa. Cu ahcun Karen pawl sinah pating ah khin lei khin a rak hmet. Cu ahcun ca a rak chim hna tiah an timi kha si. Carson he cun an i fonh cang hnu ahcun cu ka rianṭuan kha an lung an i hmuih lo caah khan zeisi kum ah an ti a su chin lei ah khan an hung kai i cu ahcun rian an ṭuan. Kum kua hra an ṭuan hnu zong ah khan cu ahcun an lung kha a tling ṭhiamṭhiam lo i ahohmanh nih an theih bal lonak hmun an pal rih lomi le kan pal rih lomi hmun cu khika pin lei ah khin a um ko ti. Cu ahcun Lairam ah hin ni 23 rau in an hong tlawng i cuticun hmunhma an hong hal. Hnatlaknak an von tuah hnu ah khan anmah mission board nih khan hnatlaknak kha America khan an rak ngeih ve tikah cu ahcun Lairam lei hong kai ding khan timhtuahnak an ngei i cu ahcun Hakha hrim kha hmunhma ah lak ding khan saduhthahnak an ngei i an nupa te le mithi lalang he tiah an hong kai ni te hi cu 1899 March thla ni 15 nihin ni he te hin aa tong kheng thiam tuk mei sei. Carson te an phaknak in nihin ni tiang he kum 121 a raumi a si. Cu tluk tiang cun rian a rak ṭuanmi miphun caah hin rian an rak ṭuan i cu siangbawi te nih cun zeidah an tuah tiah cun cacawnnak zong kha an rak tuah. Anih he khual a tlawng lengmangmi kha a si. Atu ah hla zongah an kan sakpiak bantuk khan kum ruk a um tiang ah hin zumtu pakhat zong a hmu sual hna lo. Dr. te kha Tidim lei in an vong tlun tikah cun an va don hna tikah hin mitthli he kum ruk kan um cang nain zumtu kan hmu hna lo tiah a chim kha tuthla zongah khan kan von theih cangmi kha a si. Cu tluk tiangin an um ko nain an kan um hnawh ko nain zeihmanh kha kan i hlei lo. Cu an vong phat ka ah hin Laura Carson, Laura Hardin cu a mitthli a tla ti kha thla zong kan von theih cangmi kha si. Hi mi hna sinah hin cun khua kan sa kho lai lo ti kha anih nih cun a ruahmi si. An pa nih khan kan biakam kha van ruat law Pathian caah thi le thi, nun le nun tiin bia kan kammi te tu kha philh hlah. Thaizing khua doi te ko lai ti. Thaizing khua doi ding kha an him tikah hin a thaizing hrawng ahcun Halkha nih cun Mirang an ra ti kha an theih i Halkha cheukhat an bia a rak fah ning cu zawngrang an ra tiah an ti. Zawngrang an ra an ti i kan zoh hna lai tiah an rak ti. Mirang ti hmanh khin ti duh hna lo. An hong zoh hna tikah hin zawngrang pe an lawt tak ko hei ti ti kha an chimmi a si. Cu ahcun thil an sin i um ah hin an haw kha a nam tuk ti kha a si. Ngal khat a ze haw nammi hrawnghrang tluk hrawng tal cu si men lai. Cu tluk tiang cun an rak si nain Cu lio caan ah cun nu pakhat an von hmuhmi te cu an von zoh tikah hin cu siangbawi nu nih cun sui ha kha aa rak i bet celngel ah khan cu sui ha te cu an zoh. Cu minu te cu a van zoh i a van hmuh i cu minu a hmuhnak bak hin siangbawi hmanh thazaang la ṭhan. Zeicahtiah cun cu a rim le a daw le cun a thil hrukmi phen pin ah khin hi mi hna sin ah hin nunnak khen ko. Cu nunnak cu hi kan phorhmi thawngṭha nih a thlen hna ahcun a sunglawi tukmi nunnak si lai. Cu nunnak a hei hmuhmi thil ti khawhnak ngei lomi hruh le ngatchan a si liomi mah lungring in khuasak chan a rak si lio caan ah hin cuticun a von hmuh khawhmi kha thazaang ah khan a von la ti kha kan von hmuh khawhmi kha a si. Cuticun an va um tikah hin mi uk Lian Mo sinah an vong kal i cu ahcun hmunhma an vong hal. E hmunhma cawk awk na ngei hnga maw an ti tikah cun mi uk ka si ram he ka ram si nih nan duhnak ka sawh law ka caw te rupi sawm nan in ka pek ahcun ma ka vial ma ka vial ka ti eka 30 hrawng in kan duh ko tiah ti tikah khan eka cu ka thei lo cu cun a sawh in kan sawh piak hna a sawh i a sawhnak hmun cun atu HBA kan bawk vialte kha si e ABM tiah nan theih ṭheo lai pa deuh nih cun ABM sianginn khi cu siangbawi te nih an sakmi cu rak si. Cuticun sizung zong khen sak. Mah cun cinthlak zong he an rak cawnpiak hna. Taksa he thinlung he thlarau he dam ding in cawnpiak rak si. Pathian bia lawng he cawnpiak si lo. Cu ahcun ABM tiang khe mah khi pin deuh le Dawr lei le tiva tiang kha rak si. Dawrhlun lei zong khuahlun lei zong khe tam tuk an kan det cang e. Atu khe cun bite lawng a tang cang e. Mah cah cun one two mawng certual kam e inn tete a sami khe an kan en tuk cang caah sa ko an ti e. Area le local chan kan sak ter e. Kanmah mi zong nih hin nawltling vila tiah kan sak ve mi kha si. Kanmah mi kan si ko nain kanmah mi lila nih cu siangbawi te nih an kan cawkpiakmi hmun le lei cu kan en thluahmah ko. Kanmah ṭhatnak ca hin Khrihfa kan si hnu ah hin zeidah kan hei ruah kun hnga ti khi biahal awk cu a ṭha ngaimi si rua tiah ka ruah vemi a si. Hi Laimi kan nunnak le kan sining ah hin zulap aa tongmi, pakhat le pakhat aa khatmi, ral aa domi kan rak si. Cu ral dohnak chung ah cun a um i cu milu va thah khawhmi cu khua tiang a milu bak in a put i cu milu cu a tar phun kan rak si. Cu milu cu a tar phun kan si i khuakhat le khuakhat aa rak rem lomi phun kan rak si. Nain Pathian thawngṭha nih a hung thlen tikah cun nihin ah cun cu theitlai cu Malaysia zong na par cu Senthang cung zong na par i Hakha peng dihlak le mi e zong khan a par. Atu cu vawlei cung nitlak le ramsang vialte khan a par cang. America in mission rian kha an rak ṭuan i cuticun thawngṭha an kan chimh i Pathian bia kan hun zum. Cu kan zumhnak cu nihin ni ah khuazakip ah a par kho cang i Laimi Chin miphun kan phaknak paoh ahcun biakṭheng ser kho in nunnak caan a hmangmi kan si cang hna. Paul nih a timi kha Rom khuami hna sinah ca kuat tikah hin amah nih a phak balmi khua si lo. Asinain theihternak kha aa tuah chungmi kha si. Rom in Spain ram ah hei lanh kha duh i Pathian bia kha an theih bal lonak ram chung hrimhrim ah kal kha ka duh ti kha a chimmi kha si. Cu a chimmi cu lamkaltu dal 14 chungah kan van zoh tak hmanh lai i dal 14 caang 8 caang 20 ahcun Paul le Barnabas kha Lystra le Derbe khua ah an kal i cu khua ah cun pumhnak inn a um i Judah pumhnak inn ah cun an va pum ve i cu ahcun Paul nih khan a vun cawnpiak hna i a chuahka in a zengmi pa a um i Cu a zengmi pa nih cun ṭhep lo kha an hun zoh tikah hi mipa he hi a dam lonak thilrinak he a dam lai a zumh tik maw mipa kha na umnak khan ding tein dir tuah ti a dir a pet te cuticun a dam. Cu tikah cun cu khua a ummi hna nih hin an rak biakmi khuazing ngan bik cu Jews timi kha a si. Cu bantukin an von hmuh tikah hin aw minung bantuk in Pathian cu kan sinah an rong lang cang tiah an rak ti. Pathian tluk bak khan Paul le Barnabas kha an rak chiah hna. Cucaah cun Barnabas kha Jewish Pathian tiah an auh i cun Paul kha biachim lengmang tu a si caah Hermes tiah an auh. An sin ah khan tlangbawi pawl an rai cawtum le pangpar thi kha an i ken i awih i anmah sinah raithawinak pek ding kha an i tim. Cucu Paul le Barnabas nih an duh lo i an puan kha an thleh i an al hna i minung menmen kan si ko, santlai lo kan si ko. Pathian thawngṭha tu hi kan chim i Pathian thawngṭha tu nih hin nan nun a thleng selaw kanmah bantukin a zultu si ti tu kha kan in duh deuhmi hna kha si. Sermi thil vialte a ngei pitu Pathian tu kha thangṭhat u law nanmah duh bantuk le hi bantukin milem luala he bia ti hlah u ti kha kan duhmi si ti kha an vun chimhmi hna kha si. Cu an vun chimhmi hna lakah cun Pisidia Antiok timi le Ikonium khua khan Judah mi zeimawzat kha an vun ra i cu khua minung ṭuaṭa deuh pawl kha an von forh hna, anmah lei ṭang ding khan an von tuah hna i Paul kha an ṭhuat ciammam ko, a lung in an che, a thi cang tiah khualeng ah an va chiah i a zumtu hna nih therphang tein an va kal i cuka cun an va tuamhlawm tikah hin Pathian nih a nunnak a zuah i cuticun a hung tlung kho ṭhan i rian ṭuan kho in khua chungah an um ṭhan kho i Pathian thawngṭha ruangah hin zumtu hmasa hna zeitluk in dah an rak tuar dingnak kong kha kan von hmuh khawhmi a si. Lamkaltu dal 16 chung kan von zoh tikah hin 11 in 15 cun Filipi khua Lydia lungthlennak kan hmuh khawhmi a si. Lydia cu a lung aa von i thleng tikah hin Pathian mi taktak ah nan ka cohlan ahcun ka tlung u, ka inn ah riak u, a ti hna, an inn ah khan a riahter hna. Cu khua cun cuka an i pumhnak inn zong cu pumhnak nganpi kha si lo. Tiva kam ah an va kal i thlacamnak an tuahnak te kha si. Cu thlacamnak te ah cun cawnpiaknak an va ngeihmi hna kha si. Cu khua cun an va um i Filipi khua cun khua vang lim khua vang ngeimi nu salnu pakhat kha aa chok lengmang ko. Hi mi hna Pathian mi an si, Pathian sin in a rami mi fapa le a zultu an si ti kha a au hnawh lengmang, au hnawh lengmang hna i Paul kha ai pun tuk i kha lim khua vang kha kha mi nu chung khan chuak a ti tikah cun a chuak. Hi a chuak i cu ri cun cu a bawi le pawl nih cun Paul ti cu report an tuah hna i an tlaih hna i an velh hna i thong ah an thlak hna ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Filipi khua he Europe ram ah Paul nih a dirh hmasa bikmi Khrihfabu a si. E cu ahcun zumtu hna he nuhmui ngakṭah phun miharsa te phun khi an rak si ko. Cuti te cun zumtu an hung si. An hong tlar i Filipi cakuat a von ṭial ah khin cun zumtu ngan tuk ah an cang cang. Amah Rom thong ah tlak lio ah zohkhenhtu le chawva tiang bawm khotu ah an cang cang. Cuti tluk cun a hong karhmi an si cangnak kha a hong langmi kha an si. Cucaah cun zumtu hmasa hna kha bantukin an von um tikah hin zeitluk in dah Pathian bia an theih lonak hmun ah ralṭha taktak in bia an chim i hremnak an tuar lawng kha si loin an nunnak hrim kha a liam ti kha kan hmuh theih khawhmi Baibal Cathiang kan relnak le tuanbia in kan chimhmi tampi ah kan theihmi kha a si. Hebru 13 dal caang sarih ahcun Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi pawl he philh awk minung nih hin an ṭha lo ti kha kan von hmuh khawhmi an si hna. Hi hi pawl ah hin annih he hremnak kha a rak tam tuk cang caah cu hremnak lio ahcun zumhnak kha a chuahter tak dengmangmi an tam tuk cang i cucaah cun Hebru cakuat he ṭialmi si. Kha nan zumhnak he chuahtak hlah u, a nungmi Pathian si, a kan khamhtu Pathian si. Hi vawlei nunnak cu Zeitin an um zong a va dong ṭhiamṭhiam ding ka si ko. Sarthi an an thih zong kan poi lo ti ka si ko. Sarthi zong khin thi ko, harnak zong tong ko. Sihmanhsehlaw vancung khua tuah nunnak dang kan ngei ti kha philh hlah u law fek te khan dir ko u. Cucaah cun nan zumhnak kha ṭhial hrimhrim hlah u, derthawm in um hrimhrim hlah u ti kha an rak cawnpiakmi hna kha a si. Siangbawi te nih cun kannih zong cu an von kan cawnpiak te Carson te cun khual an von tlawng i zumtu hmasa hna Hakha lei kan von chim a si ahcun Sangling Sangthen van lo nawl ting le Zaling saktak mi zong kha a si. Kha hna pawl kha mi hmasa an rak si. Khual an tlawnnak hi Baibal sianginn kum hnihnak ka kai lio ah hin Reverend Zaling kha kan rak leng i tapa kha hmang sawmtu theology timi khi Siavan nih nih nan ṭial lai tiah rak kan ti i mah cun nanmah ka Bungzung Siamun tei he ti khan kan rak leng i cu ahcun Zaling nih cun Reverend Zaling nih cun a kan chimhmi te cu ka fa khuazei nan si ti hnial bawn ka si e ti o si maw ti Veimu khual kan rak tlawn ah hin e ti khual kan va tlawn ah hin khua kip ah hin pei an kan zuam i nan kan tei ahcun thawngṭha nan kan chim lai. Kan in tei hna ahcun nan chim lai lo tiah an rak kan ti e a ti. Cu ahcun kan rak i pai i Nawl Tling kha pumrua rak ṭha kaw a rak tei hna i kan lakah hin biachim kho bik he vanlo a si. Vanlo nih hin thawngṭha a rak chim lengmang e a ti. Cucu vialte cu atu tiang he philh in ka philh khawh lomi bak khi a si. Cun Hakha peng an tlawn ah hin chapherh an rak i ken. Chapherh milu tian an phomh cia an nupi le nih khin an phomh piak hna i a car ṭhami te khi cu cute cu an i ken i mi khua an luh lai ah khan tiva kam ah an ṭhu i an i din i cu sapherh te cu hitia hrawng cio hin an rak ei i cuticun khua chung khan an lut i rawl einak cu chim hlah ihnak hmanh kha an pek hna lonak rak tampi. Cuticun inn leng luklak hna khin an it. Kawhra an pek hna zongah a thu le a bit an khehnak luklak kan pek hna. Pa te hna an pek hna zongah cuticun an rak pekmi hna kan pu kan pa hna missionary hna thawng in rian a ṭuantu hna hmanh kha cuticun an rak tuahmi hna kha si. Cu ahcun hla ek an hla an rak phuahmi hna zei a si tiah cun Khrih e, fa ṭha maw ka kawi, na ter fale cheu hla an ti, thawcawi a tam ABM cu an rak ti. ABM timi cu American Baptist Mission ti si. Cu Khrihfa a cangmi hna cu thawhcawi a tam tiah an rak ti. Cucaah cun hla eng bak kha hla kha an phuah nain nihin ah cun cu cheuhra cheukhat kan peknak thawng cun biakinn zong kan hlang kho i Pathian pennak kha karh kho ti kha kan van hmuh khawhmi a si. Cun kanmah khua Reverend Nawl Tling he hla an van phuahmi cu a si tiah cun Nawl Tling caka bian cang sawh cun pu puan cio he hngal lai hna tiah an rak ti. Hla eng bak khi si. Nawl Tling he ngakṭah te rak si. Sifak te kha rak si. Cucu sianginn an rak kaiter. E Nawl Tling he holh a leh khawh ah khin cun Niaulawn he pu puan he kan dir lai ti. Cu hla eng cu Pathian nih thluachuah a pek i cu lio ah pu puan he minung kho deuh nih an rak aihmi an ngeihmi si. Nihin ni ahcun sifak bik zong nih cu puan cu a pu ngaingai a si lo zongah cu lai thil cu ahohmanh aa ti kho lo kan ti lo. A keimah zong nih aa ki leng khi kong ve ko. Cu zan kha bantuk kha Pathian nih hin thluachuah pek. Pathian nih hin zumtu hna hmasa hna an rianṭuannak tla thluachuah pek. Cu hna i an zumh ning cu cawng hna ti. An nunning kha cawng hna ti. An i dawt ning kha cawng hna ti. Lamkaltu dal nih cu hna kan zoh si ahcun zumtu hmasa hna kha zeitluk in dah an i dawt? Zeitluk in dah thil an rak hrawm? Zeitluk in dah nun an hrawm? Kanmah he kan khualhrang le atu kan Laimi kan Hakha peng hrawnghrang ah a ummi zumtu hmasa hna zong khi an rak i daw chiahru. Hangleng hna an rak chuah hna nan khua cio an si lai. Kannih kan khua zong khi zumtu hmasa hna khi tlangzam hna khi an rak teh hna lo. A velh te hna an rak velh tawn hna ti a si. Cutiang cun khuabawi ṭhalo nih cun Khrihfa an rak hrem ve hna cu hniarlawn ko ko hmanh a khin mu. Nan khua cio an si ko, nan khua cio kong kha ni lak ka theih ve lo caah. Cucaah cun kha bantuk a rak sia tuar in khawhnak an ngeih khawhnak cu Khrih kha kan nunnak a si tiah rili ral in an rak phorhmi Carson le an nupi nih an rak phorhmi thawng khan cu thawngṭha te cu a kar i nihin ah nangmah le keimah kan si. Cu mission in a rami, thlahmi a rami hna nih an hon ṭuannak thawng ni cu nangmah le keimah an tu chin an fapar kan si cang fapar par chin bak kan si cang cu kanmah cu mu kum za le kum 20 le kum khat ahcun mu cu tiang a simi nih nihin ni ah mission te hika senthang cu nan van nge nan hon ṭuan mi cungah hin lungkhat in ka ṭuan kho lo nan ti um kho ko thlacamnak te zong hin mission kan ṭuan kho ti ka philh lo ding si. Kan chawva tlawmte zong hin kan ṭuan kho ti in kan philh lo ding si. Cun kan umtu kan ziaza zong hin zum lotu hna ram ah kan um tikah hin mission rian kan ṭuan ti kha philh lo ding si. Laimi paohpaoh nih hin kan umnak khoika paoh ram ṭha kan umnak zong ah hin Pathian nih hin a kan thlah cang ko rua ti ka ruahmi si. Keimah pumpak in. Eh, cu a ummi hna paoh nih cun zumtu kan sinak kha ningcang te le dik te le hmaan tein kan kalpi i a zum lo tiah kan ruahmi hna nakin ṭha deuh in Khrih cawnpiaknak kha kan zulh le ding deuh le fel deuh in kan um a si ahcun cucu mission rian kan ṭuannak in a ngan bik seh. Tuahmi chimmi nakin tuahmi aw thang deuh Mirang nih an timi kha. Hiti zeihmanh kan chim kho rua lo kan rak ti lakah hin an kan hmuhnak hin Pathian theihter khawhnak ding i mi sinah bia kaa khat chim thiam lo zong nih ṭuan khawh kan si ti kha kan philh lo ding a si. A chim kho nih an ṭuan lai, a pe kho nih an ṭuan ve lai, thlacam kho nih an ṭuan ve lai. Kan umtu kan ziaza hi ka bawtte hmai ah an um lio lawng ah fel an um lo ah fel lo bantuk te hna kha zumtu hna kan nun si lo. Cucu zumtu hna hmasa hna nih khan an duh lomi si. Zumtu hna hmasa nih cun an nunning kha cawng u ti. Paul nih cun a timi cu Thessalon khuami ca kuatmi kan nawl ka cawng u. Nan rian ṭuan he nan tha thu hlah u ti. Thathu cu sifahnak si. Tha thumi le rianṭuan ho cu ei lo i um hna seh ti tiang na ti. Cucaah cun zumtu hmasa hna nih hin innchungkhar kha kan kaltak. America ti cu ram rum tuk an rak si cang cu lio ah cu ram in a hawnam tukmi ram ah an rak kir hi zei ruang a si an rak ngam he zei ruang a si Khrih thawngṭha an nunnak ah rian a ṭuan i kal kho kal kho lo dirhmun kal lo a si kho lo dirhmun ah a chiah hna nak thawngin nang le kei thei le par chin le fa par par chin a simi thei in kan tlainak kha si. Nihin ni mission zarhpini Carson le philhlonak kan tuahmi ni ah hin cu kan pupa hna anmah thawk in kan pu kan pa hna anmah chimhmi thawng in zeizong vialte taksa thinlung hen kan ṭhantermi kha kannih zong nih hin kapkhat lawng ṭhang ding in si loin a lamkip ṭhang kho dingin Khrih thawngṭha kha a nunpi u selaw kan i nunpi mi kha mi vialte sinah a langhter khotu zumtu kan si khawhnak hnga ding caah Bawipa tu nih hin lam ṭha kan hruai selaw a thluachuah he kan dirpi ko seh. Ṭhami ma cun kei man kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.